Herkese merhabalar. Bugün öksürükten bahsedeceğiz. 3 haftadan uzun süren öksüre inatçı öksürük diyoruz. İnatçı öksürüğün altında yatan belli başlı sebepler var. Bunlardan bir tanesi soğuk algınlığı, alerjenler, kronik obstrüktif akciğer hastalığı yani KOAH, mide reflüsü, akciğer kanseri. Bunlar kalp dışındaki öksürük sebepleri. Peki kalple ilgili öksürük sebepleri olabilir mi? Evet. İlk sırada kalp yetmezliği var. İkinci sırada ventriküler ekstrasistol dediğimiz düzensiz kalp atışı öksürük yapabiliyor. Üçüncü sırada ise ilaçlar geliyor. Özellikle hipertansiyon hastalarında etken maddesinin sonu pirille biten ACE inhibitörleri gıcık şeklinde öksürük yapabiliyor. Birçok hastamıza stent takıyoruz, kan sulandırıcı veriyoruz. Kan sulandırıcılar mide kanaması yapmasın diye mide koruyucu veriyoruz. Bu mide koruyucuların içerisinde etken maddesi razol ile biten ilaçlar da yüksek dozda ve uzun süre kullanımda gıcık şeklinde öksürük yapabiliyor. Özetle kalple ilgili 4 tane sebep inatçı öksürük sebebi. Birincisi kalp yetmezliği, ikincisi ventriküler ekstrasistoller, üçüncüsü sonu piril ile biten tansiyon ilaçları, dördüncüsü sonu etken maddesinin sonu razol ile biten mide koruyucu ilaçlar. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.